Namaste, soy Claudia de Trazando mi Existencia. Hoy quiero compartir con ustedes llaves tonales. Somos energía, somos luz y somos sonido. Cada persona tiene una melodía en particular que es su propia frecuencia. Entonces, a través de esta melodía, lo que se hace, hay un impacto en el campo vibratorio que hace que estos electrones aceleren los 4 cuerpos, el físico, el emocional, el mental y el espiritual. A través de un diagnóstico del campo vibratorio se puede hacer una producción de esta llave tonal para que cada persona tenga esa producción en forma particular y allí este sonido sea una herramienta para poder acelerar estos electrones en los 4 cuerpos. Les mando un beso.